Kanang wala makita mo lauman. No. O niya, bisan unsa nga mga kasakitan o pagsulay, lauman na to ang wala makita nga mo ang tulong sa Dios. Mo ang Espiritu nga mao'y nagakuan sa to ang mga kinabuhi nagalingon sa atong pag-alaga. Mo'y tigtudlok ka na to. Mo'y tigtabang ang Espiritu kanato. Nga sa dihang mahuyang kita mahuyang. Kanang dili kita kalahutay tabangan ta sa Espiritu. Nga dili makita. So mo na ipaglaom na to nga lauman na to nga dili makita. Mao na yung sa Ginoo bitaw pastor nga magkasakit ang tao. Mo naman na ipases niya. Magkasakit ang tao kay kulang sa kaybalo. Mao na yung kuan niya nga wala siya nagsalig sa dili makita nga gawon sa Ginoo. Nga, mga tao karon magkasakit, matarantar, alam na this, no? Muna sa itong isuon, salamat kayo sa Ginoo sa inyong pagpaminaw. Amen. Nga ning kagabiyon, nga inyong nabati ang programa isuon nga si Jesus ang dalan, ang kamatuoran, walay makato sa mga kundili gumikan kanako, no? Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga karon na kagabiyon nga amputaha tayo ng pastor nga pagampo sa mga sa atong nasod Pilipinas, labi na sa mga tatay, no? Ako sa kupit-hiling kaayuhan sa mga batanon. Sige. Lord, salamat Ginoo sa makosa. O Diyos, nagaampo kami sa tanan, o Diyos, nga ikaw ang Diyos nakakita sa matag una-una kutob sa nagapaminaw, o Diyos, sa tanan mga katawhan, sa tanan kanasuran, Lord God, sa tibok Pilipinas. Salamat o Diyos, bisan pa sa gawas nasod o Diyos nga mga tao, Lord God, mga Pilipino nga naa sa gawas, nagapantrabaho. Salamat o Diyos sa imong protection. Salamat Ginoo sa kusog. Salamat Ginoo sa kinabuhi. Lord God, nga ikaw ang Diyos nagaprotection kanunay. Bisan pa sa tanan nagapaminaw, mga sugong tigpaminaw. Salamat Ginoo sa kumpletong kaayuhan, sa espirituhanon nga mga butang bisan pa Ginoo sa material. Salamat Ginoo sa imong gitangog sa Panginoon sa pag-adlaw. Lord God, bisan pa sa mga tulong, importante o Diyos. Silihukan to Lord God, nga dili mo lamang kawang o Diyos, nga itikar sa tanan, Lord God, nga nagapaminaw sa ilang tumabi sa matag-adlaw, sa paglakaw ng inyong kalibutan o Diyos. Salamat Ginoo sa inyong pagdanag, ang inyong mga tulong Ginoong Hesus, mo ay kahayag o Diyos sa matang kusalo niya. Dalay mo ikaw sa walang tapusan, salamatan to o Diyos sa pangalan ni Hesus. Lord, salamat Ginoong Diyos ning kahapunon paligad. Salamat Lord sa imong revelasyon kami paligad ning katulog na nabusog sila Ginoong Diyos na nakakaon sila sa imong tulong paligad. Salamat kay Ginoo sa imong pagpaabot Ginoo nga karon kami gigamit ng pagdingog paligad. Salamat Lord sa mga nanay, mga tatay Lord, nag-bless ng tanan na Ginoo sa mga batanon karon Lord sa ito Ginoo nga mamuhat sa Diyos silang kinabuhi paligad na dili sila makigugutoy Ginoo sa mga barkada nga dili maayo nga binhatan Ginoo paligad. Lord, pray Ginoong Diyos, salamat sa Ginoo nga ani Lord iampo kanimo ang pangayo ko pangaliya di ka tabang di kanimo paligad nga Lord nga dili maayong binuhatan sa mga barkada yung mapukan sa pangalan ni Jesus. Lord, salamat Ginoong Diyos nga mosugto ang dagan sa Lord, mga droga, Ginoong Diyos, mga batak ng Ginoo. Lord, I pray, Ginoong Diyos, kani Lord, masugpo ni Lord, Ginoong Diyos, padigan nga dili, kani muglapnag sa naso sa Pilipinas, Ginoong Diyos. Lord, labi na sa mga batanon, Ginoo, ikaw, yun mamuhat sa Lord, sila makinabuhi, Ginoong Diyos, dili sila malulong sa droga, dili sila malulong sa gadget, Ginoong Diyos, padigan, salamat, Ginoong Lord, padigan, mo paghinluan, ilang makasing-kasing, una-una, Ginoo, parang Lord, gamita sila Lord nga mag-worship diha kanimo Padre God. Salamat Ginoo sa mga batanon Ginoong Diyos. Padre God, salamat Lord sa sakripisyo nimo ginimo sa krus Padre God. Salamat Lord tanan Ginoo Padre God. Nga ikaw gyud mamuhat sa batanon kun asa man sila nahimutan karon Padre God. Lord, I pray Ginoong Diyos dili mo mo imong kamot Ginoong Diyos, ikaw Ginoong nakakita Ginoong Diyos ilang binuhatan Ginoo. I-expose nimo Ginoo ilang mga binuhatan nga dili maayo Ginoo. Father God, labi na sa mga babaeng
batanon mo, Lord, mga bata, Ginoong Diyos, Father God. Nga ikaw yung mga panalipod, yung mga child abuse, Ginoong Diyos. Nga dili maayo nga binuhatan, Ginoong Diyos, Father God. I pray, Ginoong Diyos, nga kung isalig yak animo, Father God, kay imo man ang anak, Ginoong Diyos, ikaw mamuhat silang kinabuhi, Ginoo. Ikaw magatandog silang kasing-kasing una-una, Ginoong Diyos. Nga mutisok kini Lord sa tumoy sa kayukan, Ginoong Diyos, Father God. Nga bilihan imo ilang una-una kasing-kasing, Ginoo. Nga dili sila malulong sa druga, Ginoong Diyos. Dili sila malulong sa haglikod, Ginoong Diyos, Father God. Salamat kay Lord sa imong pulong, Father God, nga ikaw, Ginoo, mag-restore sa mga batanon, Ginoong Diyos, sa ilang bawat pamilya, sa labi lalo sa ilang amahan o inahan, Ginoong Diyos. Salamat, Ginoong Diyos, yung tanan, Ginoong Diyos, among isalig, diya kanimo, Padre God. Salamat, Lord, sa mga pulong, Padre God, nga ila kaning natisok sa ilang kasing-kasing una-una, Ginoong Diyos. Kay grabe na, Ginoong Diyos, mura gigugma nila ang mga butang ni kalibutan na, Ginoong Diyos. Padre God, salamat lang mo sa mga pulong, Padre God. I pray, Ginoong Diyos, ako ginapatasan, kumukamot, Ginoo, na ikaw, Ginoong Diyos, mamuhat sa mga complete healing, kayuhan sa mga sakit balatian, Ginoong Diyos, Father God. Salamat, Lord, kay tungo sa imong gahom, Ginoong Diyos, imong ipadala ang imong gahom, imong bugtong anak, Ginoong Diyos, matago sa kasing-kasing nila, Ginoo, nga mutisok, Ginoong Diyos, sa tibok nila kasing-kasing uga, unang-una, Ginoong Diyos, nga sila, Ginoong Diyos, giayo na nimo karon, Ginoong Diyos, nga wala ay sakit balatian, nga mulapnag, Ginoong Diyos, sa tibok kalibutan, Ginoong Diyos, Father God. Salamat, Ginoong Diyos, nga ikaw gimamunga sa matagusan, Lord, busa mong matang sa ilang sakit, Ginoong Diyos, mga tumor, mo sa mga hilanat, ubo, Ginoong Diyos, mga prostate, Ginoong Diyos, mga high blood, Ginoo, bisan pa nga diabetes, bisan pa, Lord, sa arthritis, Ginoong Diyos, bisan pa, Lord, ang tanang sakit, Ginoong Diyos, nga wala na ko na nito, ibasura ang tanan, Father God, sama sa babae, nagtuo siya, Lord, sa nakahikap na sa sisid ni Ginoong Isos, ingon siya, makahikap lang ko sa sisid ni Ginoong Isos, mamaayo ako sa dusi katuig niya nga pag-antos nga nagtalidugo, Ginoo. Salamat, Ginoong Diyos, sa inyong pag Ginoo, ang mga buta nakakita, ang mga bungol nakadungo, Ginoong Diyos, ang mga bakol nakalakaw, nakapagsangyaw sa mayong balita, Ginoong Diyos. Salamat, Ginoo, ning tanan, Ginoong Diyos. Walay amo ani, Ginoong Diyos, hindi gigamit lamin mo, Ginoo, pagpaabot sa katawhan, Ginoong Diyos. Kwartahan man sa Ginoong Diyos, kadagan sa salapi, Ginoong Diyos. Ikaw magatandog sa kasing-kasing, Ginoong Diyos, nga mo panagtag sa gradyo, Ginoong Diyos, sa mga kabos, Ginoo. Aron makadugog, Ginoong sa mensahe sa mayong balita, Ginoong Diyos. Salamat, Ginoong Diyos, ikaw magagamit yung Ginoong Diyos, ikaw bihog, Ginoong Diyos, sa mga kaigsuunan, Ginoong Diyos, nga adunay budan siya sa ilang mga kinabuhi, Ginoo. Salamat kay Ginoo, imong pulong, Father God, ikaw gimamuhat sa ilang mga kinabuhi, Father God. Wala ilain ni Lord, ikaw lang mapasunda, paabot, Ginoong Diyos, sa tanang katawan, Father God, nga sa matag panimalay, Ginoong Diyos, ikaw karong bubisita, Ginoong Diyos, at tibok panimalay, o ikaw magabubog panalangin sa matagusa sa mag-uuma, Ginoong Diyos, labi na, Lord, sa mga nanay o tatay, Ginoong Diyos, tanang, Lord, kutob sa maabtan sa lanog sa radio station, Ginoong Diyos, sa 105.3 Good News FM, Father God, nga i-bless nimo silang tanan, Ginoong Diyos. Salamat, Lord, sa imong gahom. Salamat, Ginoo. Ikaw gyud mga tabos sa milim mong dugo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Maayong gabi sa tanan, San Francisco. Maayong gabi, Agusan, Jesus!